Amerikar USAID bon gorónor fura duniyar refugir perecan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé de Rohingya bái boinore Arkan Times Media torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya onora beggúnore. Breaking news, perecanir hóbor. Aziya 9 tarík February 2025. Amerikar President Donald Trump power gosí loiyóne zibá USAID hoóde United States Agency International Development zibá fura duniyar modé refugee de perecani hálotor modé duk fadde héndilla decóitta ókkolore modot gorí aitté de zibá USAID hoóde íbare Amerikar Washington DC modé headquarters modé zibá niki USAID hoóde íbar de asé signboard de héndilla leká ókkol aziya lari félaiye. Aziya USAID hoóde íbare zibá niki US President Donald Trump de zibá niki fura duniyar sobsete amir tuangor zibá Elon Musk loi miliyóne USAID re bon goijjé de yián zana giyé. Hás gorí USAID bon goijjé de íbar modé becicca refugee ókkol duk faibó de yián zana giyé. Te ehón USAID kiyólla bon goijjé yián de asé Donald Trump de asé ekkán mabla de asé enzam diyé de, ér bútore USAID tún zibá tiañ foicá ókkol endilla oinno mikká de asé hóram maincór átot forer goi, ar misá mabla loiyóne USAID tún beca beci tiañ ókkol lodde héndilla sóbot loiyóne de asé USAID re bon gorá giyé buliyó Donald Trump or torfóttun elan goijjé. Héndilla USAID modé ham goittó de héndilla 2000 or uore foijjonto maincór beton ó ruká giyé de yiánor fúañti na. Héndilla USAID modé héndilla US dollar 40 billion or uore foijjonto kimot asé de hédun tiañ de asé modot gorí zaibolla héndilla program asé de híinore de asé tiya goráiye de yián zana giyé. USAID bon óiye de íbar modé hás gorí héndilla refugee ókkol decór bútore, decór baire, Bangladecót, Myanmar, héndilla aró oinno dec ókkolor modé beca beci duk faibó, ration homi zaibó goi. Héndilla USAID hoóde íbaye cótkora 30% or uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar camp or modé Rohingya ókkolore modot gorí aitté de zibá USAID. USAID bon gorónor modé muúmikká kessú time beca beci guzara foribó, ar ration ókkol faite yó muckilor hálotor modé mukabela gorá foribó de yián zana giyé. Héndilla Rohingya no, Bangladec no, oinno aró dec ókkolor modé yó USAID r modot faite beci muckil asé. Héndilla kisimor USAID hoóde íbaye ehónor time or modé Americanor hókumot zibá laiccé ehón boni aiccé zibá dui lombor bar bútor modé ziti faijjé de Mister Donald Trump hoódde hondilla íba decóitta tiañ ar íba oinno mikká ze honó mikká dite beci húciyar sáñte ar tiañ ín de asé hóram maincór átot de golot maincé misá mabla de asé USAID tiañre estemal goré de yián de asé bon gorá giyé buliyó aziya President Donald Trump or torfóttun elan goijjé. Endilla kisimor USAID bon goijjé de íbar modé hás gorí beci ekkán perecanir mukabela gorá foribó de yián zana giyé. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun Rohingyar mablare diyan diyana hól gorí zaibolla buli zimmadar bana diya giyé de Doctor Rahman de zibá UN or chief Mister Antonio Guterres loiyóne aziya mocora goijjé de íbar modé Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar camp or modé 10 lakor uore foijjonto perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingyar mablare modot gorí nizor woton Arkan State or modé wafes hefazoti entezam de cántir torof wafes donor modé modot gorí zaibo buliyó UN or chief or torfóttun Bangladecór hókumotor zimmadarore hoiyé de yián zana giyé. Aró beca beci cúkuriya gán adai goijjé Rohingyare sahara di modot gorí aiyé de yiánor uore. Ehón Rohingyar hálot din bodin camp or bútore hóraf ói aiyé de yíanore UN or chief or torfóttun diyan diyana lagatar modé modot gorí zaibolla yó aros goijjé. Ar side or torfóttun héndilla duniyar ration homi aiyé de óile Rohingyare Bangladecór hókumotor torfóttun soli rakónor de, modot gorónor de, Rohingyar mabla hól gorón beci perecan, Rohingyar mabla hoóde yián fura duniyar mabla buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Cúkuriya onora beggúnore. Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor olla entezar goróiya. Onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Assalamu alaikum wa rahmatullah.